Vadilesilgen uaqıt, ekşembe 19.00 ATV telekanalında siz süygen Telegram görsetiyor. Siz ben baslaşıyorsunuz Aydos Bekmuratov. Demek, görsetiyorumuzdan birinci rubrikası Alem Külüksü. Alem Külüklerin körüp, tamaşalayımız. Bu kızımızın yepliligi menen yepşilligine tan kaldım. Bulay işleu üşün küşülü bolu gerek. Sı güzel kızlar PR için ne istemeydi deysen ya? Ерешек адам мусорды да көлік менен тасыйды. Май. Май. Уйқылы ояу адам менен ойнауды қоймайтын шығармыз осы. Алло. Балака боа, бака ю. Май. Сата бей. Бірде алдаймыз, бірде шоштамыз. Көплеген мекемелердің қарауылары ұсындай қылып, ұйқылап қалғанлығынан мекемелері көп зиян шегеді. Оның бірі ұсы. Неше килограмм екен? Сонша қиналғанына жаныңыз ашып еді. Адам алдауды қоймайды. Ай-ай-ай. Гүзал. Ой-ой-ой-ой. Хәмеші сәтлі шыға бермейді ғо. Хәм мен әрсенің жаман тәрепі бар. Бұл жігіт лётчик болса, әй, самолеттан ұшыра алмайды ау. Орлық түбі, қорлық. Ата-бабаларымыз, басын үслемесе, басыңның соры деген екен. Базардан сатылып алған қазы, сыртын бәрі қазы, ішінен шыққанды қараңдар. Масқара, абайлы боламыз. Бұл қауіпті һәм ерекше аяқ жылыту операциясы. Механиктердің арқасында шашлыкты күйдірмей пісіретін жағдайға жеттік. Зор, я. Су шеу бойнау, орыстың басы дереді. Ал бұл артығы керісінше, орыстың жұмағы су шашумен таусылыпты. Магнитофонның істемей қалғаны, бас ауыртатын проблема болмапты. Мына жағдайға прицептағы жүктің ауыр болғаны тәсір етіп тұр ма? Автобус шопыры телефонда видео звонок пенен сөйлесіп атыр. Ал жолаушылардың қауіпсіздігін кім ойлайды? Су зая кетпесін деп, түсінейік бұл дауысты. Майкл Джексонның қосығын қиялында тыңлап бара тұрғандай көрінеді бұл кісі. TikTok'ларды қалдырмай көргеннің тәсірі. Итлера, TikTok ойнап басылады. Ойнап білетін сіздер ғой, ойнай берін. Саған не TikTok ойнау ұнамай ма? Ұнамаса, планшетті ал да, мультфильм көр. Можна. Нельзя, нельзя. Вау! Бір айтқаның екі етпейтін күшік екен. Можна. Ой-ой-ой, бір жерін ауырттау. Ай! Бұндай әдет итлерімізде жоғады ғой. Әт деген ай. Үйдегілерін оятып атыр.
Абайлан қарындас. Ауқат берсең де кейбіріне жақпай қалатын әдеттері бар өзі. Шамасы бергенін аз сынатын көрінеді. Алып кетті. Суды сімірп болып, рахатленген дейсің бе? Әне саған, не деген епшіл жігіт екен? Бұқаларды әбден мазақ қылдау. Мына қызық жағдайды қараң. Жазда балалар дрон менен балыға ұлапты. Ал қыста болса, қасқыр аулаған. О, мына қасқырдың үлкенлігін қараң. Төлеуге проезд жоқ екенін біліп, түсіп қалып атыр. Сағынсам кейде ауылға кеттім. Ауылдан келген музыкалық сәлемлер. Рахмет. Нәдіңдер. Пұшықтың ақылылығына қараң. Шөжелердің еркелігін көтеріп, еш нәрсе естілмеді. Ал оның ағайыны болса, жақында болатын боксқа даярланып атыр. Не деген күлкі мынау? Күліп, қасындағыларын күлдіртіп отыр ғой. Демек әлем күлкілерін көріп, күліп алдық ба? Бізде алдында бала тілінен пал тілінен рубрикасы. Тамашалаймыз. Әкесінен көргенін қайталау әр баланың әдеті. Ал сенікі өзгеше. Сырғанайын деп тұрсам ба? О-о! Мүсіннің алдында енді сүретке түспейтіндей болдау. Мойны сәл ауырса да, әкесіменен ойнаудан асқан бақыт жоғау. Қарыш. Орамалың қандай жарасымлы. Бірақ елі ерте е, балажан. Жүрейін-жүрейін деп тұр. Көп қорықпаса, ау ертең ақ жүріп кететін түрі бар. Әй, балажан, пшықпені ерексемен деп, бетіңді тұрнатып алып жүрме. Пшықпенен ерексекеннен апаңа қамыр жайысқан артықырақ емес пе? Келешекте музыкалы оқу орнына тапсырсаң, сеннен бір әжайып барабаншы шығатын түрі бар. Біздің халықтың қосықпенен аяқ ойынға қаншелі жақын екенін осы балаларымыз көрсетіп беріп жатыр. Алтынай қалай күшті өлең айтады өзі. О, мына баланың аяқ ойыны һәм кеулі күйі жоғары ұқсайды. Молодец, ойнай бер. Бұл батыр тек қана еркекше қосқыларды тыңлайман дейді. Мына қызымыз әр қандай қосқы ойнай аламан дейді. Ал осы аяқ ойынға қалай қарайсыз? Кішкентай бөпелер, жас өспірімлер қалай ойнаса да, жарасымлы өздеріне, мен үшін. Шөжелерден қашып жүрме? Әй, молодец!
Balajanlarımız kanday şiirin, ya? Özlerinizin balalarınızın kızıqlı videoları bolsa, bizge ekranlarınızda körünüp turgan mazillerimizge şollaymız. Bizde keyingi rubrika Ықласмент. Ажайып талант иелерінің қосықларын естіп баға береміз. Tübinde ruh açıldı, bahtına bahtı kusan, kusan kulüp oynadı. Bahtına bahtı kusan, kusan kulüp oynadı. Kurgaşan ana bulaysa, joğaşan aki bulaysa. Kosulan yarım elen, kosulup riza bulaysan, kurgaşan ana bulaysan, joğaşan aki bulaysan, ak süt birgen anandın, kosulup riza bulaysan. Mirimi kilim bulay, avla şoya dostlar, toyunda kulüp oynaday. Avla şoya dostlar, toyunda kulüp oynaday. Kurgaşan ana bulaysan, joğaşan aki bulaysan. Kosulan yarın menen, kosulup riza bulaysan, kurgaşan ana bulaysan, joğaşan aki bulaysan, ak süt birgen anandı, kosulup riza kılaysan, kosulan yarın menen. Вақыт аттай шабар, жасқа жас қосар. Мен дізерігу жол, жолымды тосар. Не деп айтаурымның есабын таппай. Сонда да мақсетім. Birinci bolsam, ne deyip aytaurumnyn hesabın tappay. Sonda da maksetin birinci bolsam. 18 baharım ötti kaylarda, sarı dallar şayqal. Dımas aylarda 18 baharım ötti kaylarda sarı dallar şayqal dımas aylarda süygen jüregim meni qıynasa kütken gözlerim eşin ayal Senin gözlerin Menim ağızda bulsa da Seni özleymen Özleymen Göz aldıma Sen görünürsen Bırak olamam Uslay almasa men Gözge görün Senin solu gözlerinde nege görmez ben, görmez ben. Jürek dardı jüregim
Елімізде талант иелері жүде көп. Демек, біз давам етеміз. Бізде кейінгі рубрика TikTok. Пожалуйста, не сегодня. Стажерсең де, бар ойым бір сенде. Ғашығым аясылым ай менің. Ауыл менен қала, көше менен дала. Сені іздедім мен, сені ғана. Хей, ауыл менен қала. Деп шақырсам шықпа үйіңнен біреу бар ма шығатын сенде көңілде Алло, Фетти, сенсің ба? Бұл мен Бекшарып Шымкенттесің ба? Е, мороженое татты ма, самса татты ма? Самса татты. Қызықлы тиктокларды көріп алдық ба? Бізде қызықлар және де алдында. Бізде кейінгі рубрика сізден вайн, бізден эфир тайын рубрикасы. Өздеріңіздің вайнларыңызды жолауды ұмытпаймыз. Қарекеңде хайран қалдыру аңсат емес. Қандай уақытта хайран қалдыруға болады? Алло, ассалаумалейкум доктор. Тез келесіз бе? Ауырып атыр едім. Ассалаумалейкум доктор, шақырып бедіңіз. Ассалаумалейкум, мен сізге уатып қалдым. Қарыз беріп тұрдың да? 200 мың сом. Ертең тұрсың қайтарамын. Ертең қайтарып қашарсың. Берсем берейін асат, сенен мен ғана алмаймын. Рахмет. Ассалаумалейкум, мен сізге. Мына кешегі алып тұрған қарызым, рахмет аға. Қатына күткілер қанша болып отыр? 600 мың. 200'ге versiz keşke bazar. Allah'a bırak keşke. Ama soruştu kredit gerek boktur. Kerek bulat dediğin dokümetler dair olsa kan değil dokümet gerek et. İşin dokümetini alasın at familyayı yazarsan bol olur. Anca gerek et özü. 20 milyon. Ma 20 milyon. Bunu kaşan kaytarım gerek. Kaytarmaya koy aramızda 20 milyon yürümeyim mi? Kaderini kömürge kelmeginde. Senin toyga barıp gelgen dostun. Ya мен ба фотоға жүз телеграмма. Я бәлеп. Я тойда бар ғой. Қара көйлекті қызға сындым ғой мен. Қайсы? Қара көйлекті жүзді ғой бір қызына соған сындым. Е, ана Айнұр ма? Айнұр ма сол? Сошан айтып отырған. Я Айнұр емес, мына қара көйлекті жүзді ғой, мына көйлегінің сыртында қабыршақтай мына жыланбалықтың затындай затлары бар, не? Е, ана кім ғой? 97-дегі Сәрбінәс. Сәрбінәс ба сол? Сәрбінәс. Сындым ғой саған. А, Сәрбінәс деген не? Ну, қойшы, бұл сол емес қой, мұға? Сол ғой жара. Сен бір айтайын ба? Ай. İşken gizli любой қыз сұлу болып көрінеді ғой. Сенің бизнесмен достың. Үйтіп жүрген оны пайда жоқ шығар. Ала. Бірақ басылау керек бар ғой. Так, не зат. Е, PlayStation-нан шықшы шора. PlayStation аз бәме бекар жада. PlayStation-ға барады. Е, былай қылайық. Доңғырақ бір не. Азыр адамдар әңгімесі қалаға келіп отыр, сол қалада бір доңғырақ. Ресторанға шықшы шора. Ало, хамми той берді одан сұра. Той, аз той көп қой, дұрыс емес па? Ресторанын бейді жүрдім, боулинг соулинг ба, бір ашу керек та бір. Е, боулинг мегада құрылып атыр, бізден бір конкурент болып, бір құтқа ашып жүрсіп жүрдім, е. Жора, уақыттан болып қапты, машыққа бір ярың зон бетті үш. Жора, қалтырмын ақшы жүрді. Жүр, пешке оңа қайтай, пешке оңа қайтай. Студентлердің квартирасындағы жағдай. Жарамын ал,
Пасенге көлеп ал. Жыртылмаш, ызмас. Бул жыр кандым жаксы кылып алып берем. Кайтып алып сүйтүп алып берем ал. Так, сенден көйлөк алдым, сенден костюм алдым, сенден галстук алдым, хамме зат бар. Аяк кийим жок кой энди. Аяк кийим нексам экен? Байдок каякта? Солдан тоолун бу. Көрсөтүүбүзгө ажыратылган убакыттан бул жумагына жетпекте. Азизлер, өз кызыклуу видеоларыңызды бизге экранларыңызда көрүнүп турган маселелериңизге жолдойсуз, һәм биз эфирге алып чыгууга аракет этебиз. Келесі көрсөтүүлөрдө көрүшкөнчө, хош, сау, саламат болуңар азизлер. Бири-бири